bawl, tang unit in bawl uh hi. Nang dongin nopna om thei kei. Ka lungsim hong damsak thei hi. Nang na om ciang dahna nuamsa. Vantung nopna Jesu hong ta. Lungsim pha Tuni nungsang Sia Khai tawh biakpiak kikhopna hun nunung zang ding i hih manin ah, hih mana Topa in ei dam laite khuavak thakte hong musak kik zelin, ama bawlsa khuavak thak nitang thak nuai panin ah ama min phat thei ding le ama tungah lungdam ko thei dingin ah husannate hong kawm lai i hih manin ah, hih mana husannate hong kawm lai i biak Pasian tungah lungdamna lianpite ko masa hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Hun om nading. La 175, hun sa na tena. Late nambat 118, tang 20 le tang 4-na. Hih ni pen Topa hong piaksa ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. I simkhiat kammal om bangmah in ah, tuni pen Topa piaksa ni manpha a ngah lo hi leng, hih banah Sia Khai tawh i khawm khawlkhawm thei lo ding a, Topa piaksa ni manphate ngahnate hangin ah, hih banah a tukhawm a khawlkhawm thei i hih manin ah, i simkhiat kammal tungtawnin Topa in thupha piaksak ta hen. Le i din lamin ah la 175-na sa in ah, tua i sak zawh ciangin ah hun khempeuh apna Timpi upa, Upa Kum Cing Kual in ah hun khempeuh apna hong neihsak le amah a cial hi ni. Ding tong hi. beina kawngkal pen Topa tuni-in nangmah tawh Topa khatvei phatna le biakpiakna te nei thei dingin Topa, hun nuam tawh hun manpha nong piak man Topa, kong phat masa uh hi. Pa Pasian, tu laitakin dah le kah laitakin Topa nangman, aw Topa, ka it uh Sia Khai tawh Topa, a hingin Topa nungta in biakpiakna ka neih theih ding hang un, ama luanghawm tawh Topa, nangma min tawh khatvei biakpiakna te nei thei dingin hun manpha khat nong piak mah bangin Topa, hun te a pat a lai-ang tawm le ngawl takpi in chairman pa muk le kam lungsim ngaihsutnate ta le Topa nangma min tawh tha hong pia ding na tuucingpa muk le kamte Topa nangma hong zang la, nangma hoihna thupha le nangma kiang pan hong pai hehna siamna thuphate tawh Topa nangman ka hunte uh a pat a lai-ang tawm dong nong ngawl takpi ding uh in, sihna pan hong tana sisan tawh lei ka Topa Jesu Khrist min siangtho suangin hun le vaite khempeuh na khut kong muan uh, kong ap uh, nungta kong pu uh, Pa Pasian. Amen. Ei, lungdam hang ei le, lamna mun i sak uh Topa tungah. Tua le tuna inntek lam pana, pen dak sa hel ding, a zong amau i tang sam a sak bang, na hun, amau hun a pia ta ne. U le nau na tawh Kawldet tui a kual a kual, mimal khat khat kim tungah lungdam hong ko masa hi. Ko bel na tawh Topa in hong it mahmah in, a zato luk pen September tha ni 14 ni pa kipan tu ciang dong zato pai taksat vet loin i khua i tui, i u i nau i khua i tui, Thangkai kualah, Tahan lungsukah, saklam, ngamdang khempeuh ah a omte khempeuh ahi zongin ah, sang naupang khempeuh ahi zongin ah, it cihtakin it in, ngaih cihtakin ngai in, kumpipa a na zongin ah, hizahta in ah kiveh lo in, hizahta in ah kuaman veh kei vak ci, ko zong ka nupa un ah ngen ngen in ci ci in, a kuamah peuh in a kibawl nading sum le paite zong hong phak in, a mimal kim in ah lo leng zong lo zo kei vang in, tam cih taka tam a man bel kei ka kibawlna hizahta teng 400 val bang bei in, tua pana teng 900 bang mah tawh i banga vehna bekbek hi na hi hang a, hong laitah theih lohna pen teng 900 bang va lai toh ciang a, hong ngen ngen in, tua ciang a, hong ngen nung ding le ka ngen ma ding zong a, ka kingai maisak un a, hong laitah theih lohna pen na zi na ta, na tute, na mote hong muang in ci a, ngim ka sak luat ciangin ah, ka vaithak ciangin ah, hong tat thei pan hi in ah, leibapi tawh hong nusiat amah zong a lung a nuam lo hi in. Tuate zan a ngen masak uh bel hong nunun tha in, ngim peuhmah in nipi ni zan pa kipan a ek hong luang suak in, nipi khuavak ni ciang a, ni sili a paipih un, sian hong a lah hong deih nawn lo, mit hong aih teh ci-in ama lungkimna tawh an ni mengmeng un a, pai zok ni ci-in kithawi teng tanga pai suk in, tua ciang a ama sung ka tun uh teh Kimnu na om pah in, Kimnu tawh kimu pah in, Kimnu kiang a, Kimnu aw, i Pu Khai ngim lua ahi, hiah laibute zong bawl zo in, mun khat ah hensak pak ve, amah tu zo lo, ngim mahmah a zei ka cih leh Kimnu in zong hong itsak pah bilbil in ah, tua ciang a Sia Huan pa in hong en in ah, amah ka pu suah khekpih zawh uh teh nang khawl lai in ci-in, kei khawlsak lai in. Ciang a, hi pen a sin khong lawh ngawp zo in, ko kong bawl hang un ah, a na a thuak zawh nading leh a tha ding bek, kithei bek ding hi ci-in. Tua bang ahi zongin ah, Amah i lungmutna, amah i lungkimna hi, siapa aw, a lim bangbang ka lungkim ci-in. Tate zan ni khat cianga hih zah a nekna ding an pia un ci-in. An ne zo vet lo hi ven ci-in, tua cianga pen uh dan khawng ka sin bua ci-in. Luhnam ziabung khat om ven a liante ka cih leh, ka luh dih bang hi, ahi a lian ngai zo kei ning in a neute leisak vo ci-in ka leisak uh leh tuate ne kapkap in, lim taktak ei maw ci-in, tua cianga Sia Pau tei pai in bang teng ne thei a ci-in, hihte a ne thei ka cih leh Sia Pau in zong hong leisak mawk in, Sia Pau leisak teng bang bel a nek nunung hi in, Sia Pau ka cih tingpi a ka pau Thang Than Pau hin maw, bung nih cian lai a nek bang tuma zong om lai in maw, bung nih cian lai in, tua teng bel a an nek nunung hi in, tuate a zi pawlkhat a paisak in, ngim lua in a ngim cianga kei zong pai ci leng, a zantak khawng a zingsanga hong ngim zonga tua bangmah hong ci. Nu aw, pa aw, thangkai kual aw, ci-in a thangkai kual teng zong khawng mahmah, ngai mahmah na in, na ngaihnate uh tawh amah zong ngai mahmah in, nu aw, pa aw, thangkai kual aw, cih bekbek kampau a nei. Amah i ngaihsutna bel si vet lo ding, dam ding ci-in. Tuna 12 thite October tha ciangin ah, ya pungin nuam khan nin in le, pa Matai innpi bel ka ngetsa hi, nak sitset in, October thate lai helh kipan ning ci, ka teng ngen. Tuate i khua si huai deh ciangin ah, Kawlsik la bu dih, kawl dih ci-in a nop tuam ciangah mah thaw a khenkhen hi. Na ngawpngawp kon ci-in a tuam mah a, maw, nute zong in hem a ka sawlte a na koihsak sitset hi. Nuzau laibu, kaikhua nuzau laibu khawng zong a Kawlsik la bu bawl bial a kawm hi in. Tuate tua thangkai si huai man ciangin a thangkai teng tawh hun khenna pen a man vinalpi a bawl in, kei sipit ka dih, thangkai teng tawh Hualngo ah ngawsite pai dih, kei sipit ka dih, ka maban ka masuan tam mahmah lai ei cia, ngen ni loh zia tu o cia, tuate bel hong vaithak ngiat, hong ngen ngiat hi. Tua cianga zato sunga ka om uh cianga lah ko bek hi, ko cianga u le nau tawh kiom khawm ngeingai lo in, kei bel kap pahpah in ka tate nekbuk lamah nopnop zel in, cianga a mu in kap ken ci-in, cianga tua a zi pawlkhat a hong koih ni zan bang a zan ah phial in, zingsang lam cianga a late a bil ngei a ka koih leh a khut zong hong beng. Tua pana a late a mante tawng khat ke sim pianpian e, kei zong lau ngawp in. Tua leh siamahte pai tawh kituak lian in, siamahte in a oxygen teh in, a si zong kia ci-in, oxygen bangzah om a cia, siamah Kim Nu kiangah ka dot leh ngen ngam lo in taipih ziau in a nente a zi paw ah kithawi vo ci-in tuak suksak in, tua teng a zi paw tung ciangah om ngeingai theih lah om lo in, ka ta neu teng le khat note, no pawlkhat va ciah to lel un a, hih bang hi leng amah tawh lah om khawm thei tuan lo, va ciah to vo ci-in. Te a sun khawng ciangah ka ngaihsut, i khua i le i u i nau, i khua i tuite in hong tutpihpih pek dia hi sungah, siamahte in la tawngtawng a, la kikum siam ngam lo a, ci-in Pu Tuan ka muh ciangah, Pu Tuan kiangah, siam keng pawl kau thei lo a, Pu Tuan aw, nang hong ngensak in ci, Pu Tuan zong liang ziahziah ka hi uh a, Pu Tuan tawh kizui in, tuate Sia Lau i a upa Sia Pau bel in zong a ciah uh ciangah, GC ah mawtaw va zong ning ci-in, GC te na micing den dam ahih ciangah sam ngam keng ci-in, tua ciangah a lem bangbang ci-in GC mawtaw Pu Tuan in cihsak leuleu in, GC mawtaw tawh ciah to in, cidam taka hih sungah tungin, u le nau khua le tui a kuamah peuh khempeuh tungah zong lungdam mahmah in, hong veh, hong pai, mi sia ni ta leh, sia nu ni ta leh, tui si hi ta leh a kuamah peuh cimtak lo a hong paipai a, a kuamah peuh behnate hong pia ngeingai a, a lamdang taka i piaksa hi ci lo a hong pia hong pia a, nong hihnate uh, a kuamah peuh in na bei na supnate uh, kote i thuh zawh loh hi mah tawh Topa in note tungah hong septe mimal khempeuh saklam ngamlam, ngamsung ngampua a omte khempeuh ahi zongin ah, Topa in no mimal kimte khempeuh tungah thupha pia hen. Tete a mangngilh leuleu pakah kaptel a, a sang naupangte in hong hopih in ah, siapa tua bang ahih leh ko hong laihilhte amah hangin hih ciang na tung ung, US lam vive ah a om ka hi zaw uh hi. Na kikawng nung ko zong siapa beh nuam ung, a nitak a hong ci-in amah zong tawh kiho in, amah na min thei in, ken bel ka lung a phi tawh mangngilh vivu bek ing. Tua bel dan a sih a zak leuleu teh vok kong ngo uh hong ci leuleu in, tuate khempeuh zong, tuate khempeuh zong a omna, a sep a bawlna, a tup a sawmnate ah kote thuh zawh loh mah tawh Topa in amaute tungah hong thuhsak ta hen. Lungdam mahmah ing. Ka gente zong ka lungdamna pawng zaw hi. Tuate kaptel ah a min mangngilh pak ing. Numei khat in zong teng khat le 12,000 tawh hong veh in, tua zong lungdam mahmah ing. Hong veh mimal kim khempeuh sim zawh vet lohte Topa in a zah tampi in cidamna le matut daupaina thupha piaksak ta hen. Tuna ka deih bulpi pen in ah ngam a om Paupute zong, Huaitawi zong, naupa in ah September tha khawng ciangah a suak ding hi in ah, pasal hi, a min ding zong na phuak un hong ci a, a pu in phuak a, thum khawng tak a piaksuk hi in, Topa hoih a sak penpen na zang un a cih hi in, cidam ludam taka suak thei a, Pasian in mapai daupaina, cidamna thupha le kimat kihennate om het loin, hih ciang Topa in hong cin hong kepsak banah, mailam hunah hong pai laite ah hong cin hong kepsak lai hi a phen a, tuate ko a naute Khaiphu tan 10 hi in, a neu bel tan 6 hi in, a pa lungkimna tawh Aisitai ah a nih a koihkoih ciangah Sangphu bang dam lo mahmah in, zan bang cidam lo a hong ciah, a pa lana, Khualphu lana, Sangphu lana, Mawinu ta lana, ka thuak sa mawk in, singtun dia ka pai leh ka singeh khawng la in, ekbuk ka paipih mawk in, ekbuk ka hon leh phawk in, koi bang ka maw ci-in, dam bo heh mahmah ka ei, ka na khawng ngawkngawk ka ei, bang e ci ci ti ka ei khawng ci-in, thu a kuamah peuh in nung thungetsakna uh tawh, tuate khawng ka lungsim tampi zam tuam in, tuate Khualphu zong a awmtu dong damsiam thei kei in, a naute ngel a sangkahnate ah tungsiah nuaisiahte tawh kimuhdah ki-etkhelhnate om loin, a siate thu mangin, cidam ludamin, tukum a sangte hong zom zo in, nu thu mang pa thu, nu thu mangin, ama thu mangin a om a tate a suah theih nading mailam hunah ko a naute ngel pai ve zong, ko Khualphu tawh ko ngel bek om dih ko cianga, Topa mah in tha hong dip kei leh mihingte tha ah bangmah thuak zawh nading mahmah om loin, Topa kha tha mah Topa in hong ngot zawh nading tua, tua teng khawng a phawk pak, tua teng khawng om ei, lungdam ko dih bel ko zawh dih hi lo. Ka ngen uh ciang, ka ngen ciangin a zong pawng zaw in lungdam mahmah. Mimal kim khempeuh hong suplawh hong deihgawh khempeuh Topa in amaute tungah a sep a bawlnate ah cidamna le mapai daupainate hong piaksak ngiat ta hen aw, ka phawk pak tawh kei hi. Nawi ui a ta zong tu dong dam siam nai kei ei, tua a damna ding zong thuneihna a hong sak lai lo. Lungdam mahmah ing. Tua le inntek ina lak ciate om bangmah ina amau a dingina huam thungetna eite khempeuh tangna Levin Thang Khua Mang in aman amah i phawksakna tantan thungetna hong neihsak hen a, tua thungetna neih mah ina i tut kawm ina la 304 hong paisan ken ni ni Topa a cih tua sa damdam phot ina tua i sak zawh ciangin eite khempeuh tangna Levin Thang Khua Mang in amah i phawksakna tan thungetna hong neihsak leh cih mah a cial hi ni. Hong paisan ken ni ni Topa. Paisan ken ni ni Topa. Kong thu kong ngai hi. Thu kong ngai hi. Midangte kiangah banbang a, kei hong khen kei. Topa Pasian, Topa lungdam ung ei, tuni hi bangin ah ka it mahmah uh Sia Khai Luang Hawm tawh nuam takin ah hunte Topa Pasian nang na lungdam khopsak manin na tungah lungdam ung. Vanglian Topa Pasian, ei Sia Khai nuntakna sungah Topa, a phal pha sawm sung tawntung bang zato tawh i dingin, cinate in ah zato deih ing a cih mah bangin nangma piak ding damna lungmual in zato ah a hun tampi uh vei-in kikhoi kikemin om mah ta leh Topa Pasian, nangma ni ciang tan hong ni ciangin Topa Pasian, a nuntakna tungtawn in Topa Pasian, a pumpi Luang Hawm tawh Topa Pasian, kote hi nang kote hi. Hih bangin ah Topa Pasian, pha sawm tung bang dam lo in a omna, kikhoi kikemin a omna sungah Topa, haksatna tampi, nang nasatna tampite tuak khop tham lo in ah Topa Pasian, hun le nite pia ciang in innkuan maite dingin sum le pai tampite zang cia in Topa Pasian, a neihsa sum le paite bek tham lo, a neih loh nangawn dongin ah Topa Pasian, tampi bei ding hi a, Topa Pasian, tua sungah amaute tungah Topa Pasian, itna a lakkhia mimal kim khat ciat hangin zong Topa Pasian lungdam uh. Hih bangin ama tungah itna lakkhia in ngal le tha tawh i zong, sum le pai tawh i zong, na panpih na tate khat ciat tungah zong thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa Pasian, tu laitak ama hun nunung, ama nuntakna hua bei laitakin zong, a zi le ta cia dingin zong Topa Pasian, leiba thangba tampi tak nusia, a dam lohna hanga a zat sum le pai tampi tak mah tawh Topa Pasian nusia ahih manin zong ka lungsim uh ah Topa tampi tak thuakpih hi. Hih mah ta leh Topa Pasian, hihte khempeuh Topa Pasian, nangma tel loh le nangma theih loh lakin a thupiang khat zong om lo mah bangin, a nusiat a zi a tate hi hangin a simkham lungkim het lo Topa Pasian, nangma sikna le Topa Pasian, nangma panpihnate a ngah dingin nangma Kha Siangtho lam na pi na tonpih ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin hih Sia Khai nusiatna hangin a dahkap innkuanpihte ahi zongin, a khua le tui ahi zongin, pawl le lawm ahi zongin, melthih melhek a tuamtuamte khempeuh tung zongah Topa nangma Kha Siangtho a lamdang hehnemnate hong ngah hong sangsak inla, diakdiakin Topa Pasian, pianpih lai zong u le naute khat ciat tungah zong Topa Pasian, nangman, nangma Kha Siangtho a lamdang hehnepnate hong ngah hong sangsak in. Topa Pasian, hih bangin natna satna sihna beinate kizing het loin, kibang takin ah Topa Pasian, amah innkuan sungah a tun theih nadingin Topa Pasian, nangman hong ompih inla, cidamna lungnopnate tawh Topa Pasian, amah unau sung a dam lai mimal kim khat ciat tungah damna le lungnopna thuphate Topa Pasian, nangman hong ngotsak ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham lo a nusiat a zi mahmah zong Topa Pasian, nangma hehnepnate Topa Pasian, amah tungah tungsak in. A pasal nungsangah Topa, nangma Kha Siangtho in ah thuakzawhna thate hong ngotsak inla, a tate, a tute a makaihna zongah Topa Pasian, etlawpih zingtakin, innkuan maban dinga kipan Topa Pasian, Khazih le gam a dingin mapang zo tawntung dingin nangma Kha Siangtho hatsuahnate Topa Pasian, nangman a hinte mu tungah thakin na tungsak ta in. Suan le khak, suan le pakte mahmah Topa Pasian, diakdiakin Malay a om Paupute innkuan tung mahmah zongah Topa Pasian, nangman thupha hong pia in. Mai thak mu dingin lametna ahih mah bangin cidam lungnuam takin a mai thakte mu a, aw Topa Pasian, amaute khitui a nulna, a lungdamna, a kicin kikna a suak ding dongin na piak ding mai thak tung mahmah zong cidam thahatna lungpilnate dongin ah Topa Pasian, nangman hong ngotsak ta in. Aw Topa Pasian, tu laitakin zong Mawinute innkuan a pa dam lohna hangin ahi zongin, hih lamah om hi a, Topa Pasian, tu laitakin zong na piaksa tano dam loin a omnate pan Topa Pasian cidamin thahat kik a om thei dingin ei zongin cidam lungmuang takin a pa nungsa Topa Pasian ka maban-te khempeuh uh Topa, nangman kote a dingin a hoih pen in ah nong gelsak ahih mah bangin kote in a hoihna ding lampi ka muh loh hangin nangmah gelsa a hoih pen lampi ah lungnuam takin a kalsuan thei dingin innkuante, sanggamte, pawlpite, khua le tuite tungah nangma Kha Siangtho lamlahnate nangmah nong sansak zel ding dingin ka deihnate khempeuh ngawngkhawmin ka Topa Jesu min kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Nei le kicing takin a huampihna hong neihsak siapa tungah, le tu-in a Sia Khai phawkna Pasian minthanna la a sa nuam i om diak. Om kei le sianu tung panin a Pasian minthanna la Na mai. Ahi hangin ah ka ngaihsut tak ciangin ah Sia Khai bang a um mahmah hi a, eite a pawlpite adingah pen nipi hi a kikhoppih a beina a kikhong hi teh, i siamah siamte ah siamte mangah ama khakna tawh a innkuante, pawlpite, khualete, a lakte ka dingin ah huzena khat hong siam in, ci-in ah hong dingna hi. Kan toih ral tawn si lo, kan tho le ang. Pasian minthanna la hong sa Sianu Topa in mailam ah phat zo semsem dingin thupha hong piaksak ta hen. Sa nuam dang nuam diam? Nuam lo maw? Nuam kei teh, tu-in Pasian kammal tawh thapiakna, hehnemna, thapiakna hong nei dingin Upa Lim Suan, amau hun ama deih tantan pia hi ta ni. Le, tuni Sakhai Luang Hawm tawh, hiti zat nunung a suak hi in, a masa in, Tukhawk panin siate upate, hong uap thei, lungdam ko. Hi pawlpi muak hi le bel ka ngah peuhmah hi in, Tukhawk panin hong uap thei ahih manin, siate upate in kihulum in, Pasian min ka phat hi, Pasian min phat nai ta hen. Amen. Sia Khai tungtang ah, hih banga hun ka ngah zong bel lungdam kisa lel ing, nuam ing, bangmah kong gen siamteh kei ding hang ing. Ko a suan tengel in Sia Khai Luang tungtang ah, hun ngah luidam ka hih manun, Pasian in hong deih hi ci-in a masa in kong pulak hi. Pasian in hong seh hi, sehsa om in pi in hong kilumlet in, ko a suan tengel in Sia Khai tungtang ah hun ngah luidam ka hi uh a, Pasian ngelna hi ci-in a masa in pulak phapha ing. In note i thangah nading le, lawm nading in ken thu hong ngen zuahzuah thei lo ding ka hi ve. Lai Siangtho sang hong kikah hi lo in, hih banga, Pasian in hong piak, teng mah tawh a kiom hi in, bangmah lai takpi hong kisim thei mel lo dan khat a kihi in, banga pawlpite in a mina upa khawng a hong na khat ciang a hih theih tantan cia a kidim mawk hi in, i ngen khelh bang khelh a om le zong tua dan a hong ngen nuam zaw hi ei ci-in na sa siam un, masa na tuam thum masa hi in, amah ken bel ahih leh hong thei pah lel vau cin, bangmah thu ngen zuahzuah thei lo ai. Lai Siangtho khawng bel tampi tak sim ngawk thei ai cih mah hi lei ing hi. Dik tak a thucing sak tak a om dildel sai lel ing a tawh i ngen beh nop hang a, a dang a om tuan ngawk hi lo lel in, hi amah i atsa teng sim suksuk leng ahi pah hi ing a tawh ken tua, Lai Siangtho teng mah hong sim ngawk lel ding in, tampi tak hong sim ngawk lel ding in na ngai ni e lel ding. Ka sim theih bangbang mah tawh, Manglai dan khawng om le zong, aw, tua dan hi, a sim thei lo mah hi cih hong khiatsak lel ding cih khawng hong ngen masa nuam hi. In, tuni in, hun pha hong ngahsak i biak Pasian tung mahmah zong lungdam ko phapha hi ing in, a masa in kong ngen nop in, hih kong puansilh te khawng zong te Sia Khai mah i, pawlpite, papite, upate mi zong nei a, ei zong i neih kul ding hi ci-a Sia Khai mah i kong phuan hi in, ka silh nai vet lo ai ve. Ama tungtang ah a phauh lian kai ta ve. Mah lai in Sia Khai in ka sih ciangin na silh ding uh hi hong ci dan kong hi phial thong kei dia ta maw, ama tungah kiphauh lian thong ahih ciangin kei bang a ci hi in, hi zong na Pasian na khempeuh Pasian ngelna hi zaw hi na te. Ci-in, tuni in, Lai Siangtho khawng mah hong sim suk ngawp lel ding kai ve. Tampi tak mah ka teel suk ngawp hi in, bangmah ngen siam theih kei in hong sim suk ngawp lel ding hi ing. Masa in, Daniel, Danzila, a lian 6-na sung en ni. Humpinelkai kikhumna sungah Daniel a kikhiatna mah tawh a sung en pak ding hi. Lai Siangtho mah sim suk ngawp lel ding in, Daniel a lian 6 a neu 22 panin 27 dong khawng sim suk dehdai ni. A ngai khiat lel hun a, ka cih bang na ngai in, Manglai khawng om le zong ka sim theih bang sim suk ngawp lel ding e. No hong tel siamsak le ni mah tawh. Ina Daniel a lian 6, a neu 22 panin ah 27 dong khawng mah hong sim sung ngawp lel dih ka hi. Pasian in a vantung mite hong sawl a, ka liam loh nading in humpinelkaite kam a humcipsak hi. Tuna zong siat khat pai mah tawh. Humpinelkaite i kam a humcipsak hi. Kumpipa aw, mawhna ka bawl loh lam le nang tungah zong khialhna ka bawl lohna amah in hong tel, hong thei ahih manin tua bangin a hong bawl hi, a ci hi. Kumpipa lungdam mahmah a, humpinelkai kikhumna sung panin Daniel kaikhia dingin thu a pia hi. Tua ahih ciangin Daniel kaikhia to uh a, liamna themcik zong a neih loh lam a mu uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in Pasian muang hi. Tua ciangin kumpipa in Daniel a hek teng, Daniel a heh, a lehhek teng khempeuh a zi a ta ciat uh tawh humpinelkai kikhumna sungah khia dingin thu a pia hi. Amaute in humpinelkai kikhumna taw a tun ma-un, a nuai a tun ma-un mah tawh, humpinelkaite in bal bak khat suahin a nguh a tangin a balzan ngawp uh hi. 25na sim pan suk leuleu ni. Tua ciangin kumpi Darius maw, hong sim ngawp ing mah tawh. Kumpi Darius in leitung a om minam kimte, minam tuamtuamte le paunam tuamtuamte khempeuh tungah hih bangin lai a khak hi. Note tungah nopsakna thupha om ta hen. Ka ngam sunga om mi khempeuh in Daniel Pasian kihta in a zahtak nadingun thu ka pia hi. Bang hang hiam cih leh amah a nungta Pasian hi a, a tawntungin a uk ding hi. Ama ngam kisia ngei lo ding a, a vangliatna a bei ngei kei ding hi. 27na. Amah pen a honkhiapa le a suaktasakpa hi a, vantung le leitung ah lim le na lamdangte a bawl hi. Humpinelkaite thahatna panin Daniel a suaktasak hi, a ci hi. Na te hong sim le dai ngei mah tawh. Tuna bang a i sim tak ciangin ah, i telsiat pah le in ah, bangmah ngen suk ngen thawh ding zong a om nawn lo hi ta hi. In, Pasian a um cinten mah tawh Daniel, a thahat mahmah, humpinelkai a kihta huai mahmah. Tua sungah a khiat hangin ah Pasian a upna tawh, Pasian in humpinelkaite i kamte na humsak in mah tawh, bangmah na cihsak lo in ah, unau bangin ah mah tawh, lawmta bangin ah na omkhawmsak ek thong ei, lamdang tak ei mah tawh. Tua dan a ngen nopna i suk in ah kitel pah sitset le hi. Daniel i Pasian upna a cihtakna mah tawh, hong kitel pah hi. Cin ah, ka teng khawng ahi pah hi in ah, ka teh Daniel sung mah khat sim leuleu ding hi a. A lian 3, a neu 22na, 24, 25. Sim suk beh dah leuleu ding hi a. A lian 3, a neu 22na mah pan sim leuleu ding hi. Ngai te ta lel ko. Nai lang, nai khat khawng mah sawl lel ding hi. Cin ta phet kei leu ci. A lian 3, a neu 22, 24, 25 ciang sim sung hi. Hi tak a zong ma lai khawng kawh khan mah om nengnang in ah sim theih bangmah hong sim ngawp suk lel ding ahi ve. 22 panin ah, bang hang hiam cih leh Bang hang hiam cih leh kumpipa thupiakna kinawh lua mahmah a, meithualpi lah sa lua mahmah ahih manin a khulte nangawn meikuang in hul lum hi. Mataw, a sunga a khul mi te bang a ta sa sak tam mataw, a lawnkhia a khulte nangawn bel hul lum liang ai te maw. Tua hong ngaihsut pah ding. Hul lum hi. Tua ahih ciangin Manglai paipai a min mi min Sadrak maw, Sadrak le Sadrak, Mesak le Abednego te hencipsa in meikuangpi laizangah a kaisuk hi. 22na. Tua ciangin Nebuchadnezzar in lamdang sa mahmah in a ding vat hi. Tua lamdang sa in a ding vat hi ci. Amah in a thudopte kiangah mihing thum hencipsa in meiphualpi sungah a khul hi lo i hi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, hi mah hi, kumpipa aw, ci-in a dawng hi. Tua ahih leh bang hangin meikuang sungah mihing li a kawi paipai mu ka hiam? Amaute lah kihencip lo a, hiam zong hiam tuak bek lo hi, hiam tuak bek lo uh hi. A lina pen pa hawh pasiante khat tawh a kibang hi, ci-in a dong hi. Ni, a dong mu tawh ci sai cing na, sana, meiphualpi sungah kikhia. Ya, sim mu tawh. Ni, te, a khete nangawn, a lawnte nangawn, mei in hul lum ciai le. A sa bekbek in na hul lum ciai. Ai, amau bel Pasian in na om tina, na om tina, na om in na tawh. Beng ai sim sung hi. A lina pa heuh Pasiante khat tawh bang. Kuan ka hong sim dan hi kilawm mai ka. A om ti pa hi tawh. Hi na, amaute le meikuang sungah. A om ti pa tawh na lak lak ni cia le lak lak. Tawntawn le sa in sak tuak lo. In, kha sungah bang ciam ci le. Phat lo thei ka hi kei, lian lo thei ka hi kei. Topa mah ka phat ci lo a. Ciam tawh. Lak lak in ahi amau zong. Amau zong lak lak ni dan sa. Sama ka pina, Pasian hong pina, kici ngai ciang a, sa na sa lo le. Lian lo thei kei, lam lo thei kei. Topa mah phat leng nuam hi ci tawh. Ka pian pian la, lamdang Pasian ompihna, mata Pasian ompihna pen lamdang. Tua ciangin ah Pasian ompihna kicing mahmah hi, cih nopna hi mate. Tuna teng kihen dia gual teng ciangin a yong lo. Lawmpan bel a ngen nopna thuthuk mahmah in a ngen thei lo zaw hi. Hong ci zaw a kucing. Kei ka ngen nopna pen mataw no khel khel ding. Hong thei zaw ding. Hi le lute ci na. Tuna bang ciang khong a ngen to neu nau hi le ling ina no. Bel na tel zaw a kucing. Amau meikuang sua thute bel la si la si lo ina. Na diang diang le lam na Pasian na phat phat le thong ina. Lamdang mahmah hi. Tua ciangin ah zantak a Sia Luni hong phatthotna omsa hi. Thessalonika masa a lian 4 a neu 13, 18 dong hong simsuk nuam lai kai ve. Topa in deih hi ding hi, hi zantak Sia Luni a simsa. Kei zong ka ngaihsut sa hi na, zantak a amah i cih ma khen ma zan. Kong ngaihsut sa hi ding maw. Pasian in deih hi ding hi ci kong sim suk veve lai ding ai ve hi. A tawpna ding le a nunungna maw. Thum. Lai Siangtho khan saupi thum. Kong na khat hi na hi hong sim suk veve lai ding. Tua ngai kan kan lai leu cin. Thessalonika masa a lian 4, neu 13, 18 na dong sim suk siat ken ni. Thessalonika masa lian 4, a neu 13 panin ah 18 dong. Topa hong pai ciangin a si le a hingte omzia ding mah na ci hi. Dangtak zong a, dak sitset sa hi, bang hi nai khang mah tawh. Tuna sim suk leuleu ding le, a thak mah mah tawh. Thak mah sim suk leuleu ding. Sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia ding thu na thei ding uh ka deih hi. Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi, ci-in i um hi. Topa thungen hong pai kik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. Pasian thupiakna awnging lianpi, vantungmi mangpa thungenna le Pasian pengkul hong nging dinga vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua ciangin tua hun laitakin a nungta lai eite pen vankim lai-ah Topa a dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilak khawm dinga Topa tawh i om khawm tawntung ding hi, cihna ahi hi. Tua ahih ciangin note khat le khat hih thu tawh na kihehnem un. Bei a tawp dong mah kong simsuk deda hi na. Hi tak a zong ngensa mah hi na, kicing suksiat pah deda hi lel in mah tawh. Hi na. Sawltak Paul in ah Thessalonika khua pawlpite tungah, sanggamte aw, lametna nei lo mite bangin na dah luat loh nading uh un a sisa mite omzia ding thu na theih ding uh ka deih hi, na ci-in ah, hih san ah tawmkhat ka neu lai ci mai ni. Ka pa i thungen thei khat hong ngen pak leng. In, ka pa in bang hong ngen ngei hiam cih leh, ama thupihte ci-in a min hong thei keng in ah, tua in ah mici om lo pipi peuh kap ta lulul neu a cilci lui lam e. Mana maw, mici om lo pipi kap lulul neu. Ai kei taktak ei a ci. Ci-in ah ka pa in ngen ngen thei e. Ngen ngen thei in ah tua bel mangngilh lo ciamteh lui lam kai ve. In ah tu na bel Sia Khai pen a misi a om e. Amah amah a om. Amah tawh a om khawm hi ciang a kah dih mah hi, thasiat dih mah hi. Mate, kap lo ding, thasia lo ding, kuamah a thasia lo bek om khang, a kithasia kek hi. Amah a misi om hi. Mah lai ka pa a cih pen a misi om lo pipi kap naunau tongtong a ci ci. Khai huai mai, tu na bel Sia Khai a misi om hi, kah dih mah hi. Ahi zongin ah, hiah bang na ci hiam cih leh, lametna a nei lote bang na thasia lo kon, na dah lo kon, na kap lo kon. Mah tawh, Hosia Lai Siangtho in hong ngen ahi, hong ci ahi. Ei lametna a neite, Sia Khai bang upna lian mahmah nei, a kitel mahmah in, amah a pai hi ta, Pasian angah a va ciah hi ta, a tawlnga, mah tawh. Leitung tawh mei khualzinna a zo hi ta hi. Mah tawh ei bel a zo nai lo. Leitungah khualzinna, i khualzinna tawm bel a nei lai e. Aman bel a zo hi ta. Amah bel ka nasep tam mahmah lai ve aw a cih hangin ah Pasian in hoih ta e, hong pai in ci a sam hi lel ai. Mah tawh hoih het ta hi. Aman bel kicing nai lo hi a cih hangin ah Pasian in hoih ta hi, Sia Khai aw. Tuna tan leitung na khualzinna, nasep na bawlna, na hihna khempeuh kicing lel ta hi. Hong pai ta in ci a, a angah sam khia hi ta lel hi. Mate, lametna a neite banga Zingawngte, Sia Khai zong amah a va pai ci leng, eite hong dawn dinga a va pai khol hi lel ai. Mah tawh eite hong muak dinga, ma hun cia eite i pai cianga, aw, no zong pai ta maw tun cia hong muak hong dawn dinga a va pai khol ahi lel ai. Tua i ngaihsut thei lametna neite bang na dah lo kei un cia. Hi Pasian in a tha thu tawh mah tawh hong hehnem a suak hi na. Hin Paul in ah thuthuk tha thu vive tawh thu a ngenna na hi a, a sisate pen ei kiangah hong kileh kik nawn, hong pai nawn lo ding a mah tawh ei pen amah kiangah a pai dingte vive i hi hi ci-in ah, eimau kiangah a pai dingte, amau kiangah a pai zaw dingte i hi hi mah tawh, khat khat a a pai zaw dingte i hi ta ve. Hi-in ah, Sia Khai pen amah pen a va pai khol mah tawh, dia cih bang mah a va pai khol hi lel in ah, a nung ciangah a pai ding eite, a khuapih mite, a pawlpi mite, a innkuanpihte mah tawh, thangkai kualah a pawlpi mite mah tawh hong dawn dingah amah a va pai khol hi lel ahi. Tua dana i ngaihsut theih ding bel kei bang, tua dana a la zaw kai ta ve. A va pai khol hi. Ma hong cianga, eite i pai cianga hong nohsiat a hong muak hi a va pai khol hi. I cih theih kim ciat ding, mimal kim ciat in tua i ngaihsut theih ciat ding. Ka hih mai na, ngen khek sunsun mah tawh Pasian min thanna ahi ngiat nang leh, ei a za a ngaite adingin ah thupha hong hihsak ngiat dingin ah i lungsim kilamdanna le ama thu sungah kilamthakna le kiphawkthakna le i lungsim vakthakna i neih theihna ni Sia Khai pen mi siana i tuat theih mah tawh, tua dan crusade hong bawl pia i tuat theih lel hi mah tawh. Tua deih hangin ah Pasian in i ngenkhiatna thute ama thuphate mimal adingin ah thupha hong sak ta hen ci-in ah, tuni in ah ken tua teng khawng hong ngen bialbual thei a suak hi in ah lungdam mahmah in ah, hun ukpa kiangah hunte khempeuh ap ding hi. Lamei le tuni Upa Suan in ah, hia dingin ah thu manpha tampi tak hong ngenkhia in ah, a ngenkhiat thu le late khempeuh zong mun ngei a kisuan singkung bangin ah a hing tawntung a kisuan nuntaknate ei dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua le, zopna lam ah pai to ni in ah, ngen nop pak i tangsan balbal khawng om hiam? Om lo maw? Om kei leh i din lamin Pasian minthanna la, Tedim labu 540. Tua i din lamin ah i vekpi in ah sang a, tua i sak zawh ciangin ah hong zawhna, lungdam kohna le thupha piakna inntek siapa Sia Mawi in hong neihsak hen a, tua tawh tuni Sia Khai tawh i kop biakpiaknate, i hunte a mansak ni. zaw mai la Lalpa, thil ṭha lo rengreng ka hlau vang. A chan a leh a vang chu Daniel a te ṭhian dun Pathian kan hnenah i om a. Lalpa, meipui chungah leh sakei bang meikhup chungah ta pawh chanchuak theitu kan Pathian, thiltihtheihna khat kan Pathian, nang kan nei che hi ropui kan thei hi kan fak a che. Kan Pathian, chu meipui a lamah chuan ringlotute ngana beiseina nei lo a Lalpa, kan hmalam hun tur, kan chatuan hun tur hmu lawk a, Lalpa, siapa pawh vawna keinite min hmuak tura min dong turin a min kalsan chung a ni a, hlim takin kan chatuan ramah hlim leh lawm taka nangmah kan fak za theih nan che. A nupui fanau zawng zawngte leh a khua leh tui a kohhrante, a ṭhen leh rual zawng zawngte pawh Lalpa, siamthar kan ngaihna zawn ṭheuhah nangin min siamtharin, chatuana i hnena i ang chungah hlim taka nangmah hming kan fak za theihna tur chein i Thlarau Thianghlimin min ṭanpui ang che. Kan Pathian, nung tukinah pawh nangmah hming fak a chawimawi a, ka sun chhungkuate hnem tura Lalpa hun ṭha min pe, a bul aṭang a tawp thleng i Thlarau Thianghlim min kaihhruai avangin lawmthu sawi chung Isua hmingin hnenah kan ṭawngṭai e. Amen. Siama nu Facebook hong ngetsak ve ci. Na zang na na. par tawh a nunung pawlpite hun bawlna, tua ciang pha khut ding hi teh. A dal a kap a pum a peuh Topa'n omna tekah a hei nem ciat hen aw.